yabantu asehlalani phantsi fast yewethu ndiyayazi into nokubana kuthiwa do not speak ill of the dead ne, but ayekekho umgulukudu esiyaze sibe naye apha eSouth Africa oza kodlula laa tata wase-KZN kuthiwa ngumsiki. Yes bandase, akekho bandase ndithi ebengumgulukudu to a point where ebebanee-master classes laa tata, agroom youth agroom youth into nokubana ibe yimigulukudu enxiba isuti. Xelela ngalaa tata, mamelani mantase. Namhlanje kuMadlanga Commission bekukho uNomkhithi. Yaqonda ndiyamazi uNomkhithi, obviously he's gonna show up. One thing about uNomkhithi, he's gonna show up. He showed up bandase enxiba isuti egreen eclean as usually, hlala phantsi uNomkhithi. Hey, but ndambona today into nokubana akanayo laa confidence wayenayo kwi-ad hoc committee. Wathuthumela mshimane kara, oh my boy, fana Pitori, ngathi hayi iMadlanga Commission ke le uzakwenjenje. Hayi sharp chomi. So ke uNomkhithi obviously bandase xa ufika kwiMadlanga Commission obviously you go through your career history and all of that, and then ungena kwezinye izinto. Nyani uNomkhithi obviously career yakhe bandase siyayazi kwi-criminality. Hayi nyani ke yabona sangena kwi-criminality safumaniseka uba hayi ungena ephuma koRhosi Mampuru koSun City like uyabo, hayi sharp chom. So kuyo yonke ke ngoku loo nto bandase uNomkhithi obviously usendelwe ii-questions iMadlanga Commission nje ngokubana emfoka ba usicela usincede uphendule ezi questions. Yaqonda question yakhe yokuqala basically was into nokubana uyabazi na aba bantu, and if uyabazi ubazi njani, and koko kubazi kwakho ngaloo ndlela ubazi ngayo nakhe na-exchange na in terms of umnyobo. Yaqonda, hayi sharp chomi. So uNomkhithi wasistopa kuselapho bandase wathi wogament woga into efuneka ni-understand, wathi into efuneka ni-understandile apha yinto nokubana mna ndinecase endihambayo. Ndithetha nani nje mna, I'm in a trial within a trial, so funeka ni-understande loo nto. And ke ngoku loo nto ndixoxa laa case ye-360 million tender yase-SAPS. So yonke into ezawudibanisana na case nabantu aba-involved kulaa case and all of that andizokwazi uzi-incriminate mntase, andizuyiphendula. Yava? Kodwa hayi ke it's fine, masiqhubekeke. So kulaa list ke ngoku ayinikiweyo uNomkhithi obviously abanye abantu ke bandase ibingaba co-accused bakhe kulaa case, ooMasemula nobani bapha sharp tone. So kuloo nto leyo ke abathatha uNomkhithi ababeke ecaleni, athi aba babeke ecaleni, then uNomkhithi angene kwabanye athi no aba andisukwazi uyiphendula into yabo because kaloku bona bakhona inintsi into yabo ekhoyo kule evidence, isende ezi-evidence leaders. So ndisafuna ukuthi ndizijonge and apply my mind. Ngiqonda ukuthi uNomkhithi athi so naba ndizabapaka until ndibuye game 2 then ndizophendula, because uStampesh uthe engena abantu asewabeqhushumba into nokubana hayi iclient yam into ezithile sizifumene late kwathini kwathiwa woga Stampesh client yakho mayinikeze ngestatement sayo, then enye nenye sizoyibona second half xa sibuya neclient yakho. Sharp chom kwavunyelwana kuloo nto. So ke ngoku uNomkhithi kwiipati ezintathu, kwipati yaba co-accused kulaa case, kube kwipati yaba angabaphenduliyo athi bapakele for le evidence le, then kubekho aba baphendulayo ke ngoku bandase. Abantu abaphendulayo ke ngoku omnye wabo ngumRhotsi. Uyaqonda? Eyabuzwa ke ngoku noma uMrhotsi lona uyamazi na? Sike kanti yamazi. Kuthiwa okay ithini into yeni nizitshomi, ithini into yeni athi yes. Yabona bandinombona commissioners ndingamnyathela ebunzi. Ndathi hayi wena Nomkhithi ukwenza kanto, wathi hey Mendi xa nodibana nalaa mntu nangoku ndingamtyobo kwentwala. Ndathi hayibo unala enga uNomkhithi. I think uNomkhithi ubelieve into nokubana no esejele nje kungenxa kaMrhotsi, and nam ndiyibhiliva naye laa nto because uMrhotsi sharp chom. So kuthiwa ke ngoku bantase obviously I feel like ndiyazirepeata because le nto uNomkhithi wayethethile ku-ad hoc committee and uyayirepeata ngoku into nokubana no wayethetha uMrhotsi empromise into nokubana izinto zakhe zetender ye-SAPS zizawupopa, and then zathi zongapopi uyena Nomkhithi warealize into nokubana uyadlalwa ngumRhotsi, then he went to KZN wayothetha noTeketayo. Teketayo ke most guys niyayazi into nokubana
wafika eKZN wathetha noTeketayo wathi yena nto nokubana no umrhotsi mthatha umbeka apha because ngoyena mntu lowo uzasisa kusenza umchunu, because uTeketayo yena believed nokubana usenza umchunu wants to remove uGeneral Khumalo afa kukhanya, yaqonda, and then azokwazi ucontrol i-crime intelligence. But guys, also mnikeni credit uRichards General awuyidlalile into yakhe, uyidlalile into yakhe esipoliseni labhuti, noba abantu asangazibasa kuthuleke ngaye singaxola, hayi, but asithethwa loo nto ngabantu. Anyways bantasa, so utsho ke ngoku into nokubana kwakufuna uremoval lo kufakwe lo, and kwathetheka nento nokubana uSenzo Mchunu wanted to be president, yaqonda. So ke ngoku uthi uNomkhize into nokubana ikwamba uGeneral Cele othe into nokubana no umrhotsi ufuna malini, wathi umrhotsi ufuna 150k, wathi amfakele lo 150k. uthi uNomkhize apho minde ndaya all out, ndabhukisha namatikiti for iJanuary 8th kwayale ndabantenda, yava untendo Brown Mrhotsi nobruru bakhe, yaqonda, because une-hope yento nokubana laa nto ibithetha nguCele iza kwenzeka, yaqonda. So Sharp Chomi uthi ke ngoku urealize sekulate yena into nokubana no uBrown Mrhotsi nalo muntu asebenzisana naye are basically trying to fight iPKTT, but bayilwa ngaye uNomkhize, because uthi uNomkhize kwi-second raid ngoku kwakuyo raid wakwakhe, uthi afika amapolisa afika aphethe i-rifles, yabo, bayakhomba umfazi wakhe kanje, yabo, so kuthiwa i-assault moslanto. Then kwathiwa ke umfazi wakhe, kwathiwa uNomkhize makayovula i-case on behalf of umfazi wakhe, kwacaba ke xa kuyovula i-case kwathiwa hayi assault kaloku sanifuna i-J88, kaloku ifuna i-assault bantasi, ifuna laa nto into yobana uba uneliduma apha lirawundishwe laa duma phaa kulaa mzobo wa-J88, kuthiwa ube neduma apha wanento apha, yaqonda bantasi. Kodwa makwenza i-J88, uNomkhize akafuna ukwenza i-J88, wathi noNomkhize hayi man guys, kutheni le nto nifuna undivulisa i-case? uNomkhize bevulisa i-case all over the world. uthi uNomkhize if bebenayo i-opportunity yokuba ndiyovula i-case eMexico bebezathi ndiyoyivula, bebecinga ndinguma-proof case nam, yava. NaseNomkhize, and wena wangavani nezo nto zandika finishment, so hambe ndivula i-case. uthi kwa umrhotsi lo wamnika inamba yepolisa, nanoba si-station commander but ipolisa laseProtea North, nto nokubana yabo ezi case uzazivula zizavuleka kamnandi kwesa station, uzame kuye phaa, yaqonda. And uNomkhize ke bantasa bakhona bananto yokwenza noSoweto, uNomkhize baphaa kwezaa zindlu zibonela kude, uthi noba uyadlula kuzo ungaboni ngaphaya, yaqonda. Sharp Chomi. So utsho ke ngoku uNomkhize into nokubana no these people were trying to fight iPKTT but bebesebenzisa yena, then yena warealize kwakhe waphuma kumrhotsi, unfortunately wabanjwa, because uthi yena uyiqaphele around December, because kube kwi-first raid kwaba kwi-second raid, uthi yena after i-second raid wabhatala umrhotsi. So i-first raid I think was on the 6th, and then a few days later wethu bantasi, then yena wabhatala umrhotsi between January 8th neza 6th, so within that period of a month, yaqona, wabhatala umrhotsi, yabona bantasi, bhatala umrhotsi. Nikhumbule ke ngoku bantasi into yokubana xa ndisithi kwezantsi niyakhumbula zi-big days, because sikuDecember kwathini disbandwa nje iPKTT, disbandwa ngozo big days, so abantu were acting big around that time. And ke ngoku bantasi uNomkhize noba ngamprotector thini umchunu is involved, and yazi uzawukhutshwa ngubani, and uminister like, andiyazi bantasa ngubani ozaba nesibindi enze laa nto yenziwa nguDrew. Afika athi hayi uminister udlala ngani, uminister wenze noku, sidinga nje umuntu omnye onesibindi ozokhupha uSenzo Mchunu, yahamba zambeke phaa qha bantasi. But utsho kuNomkhize kule nto yoba uyamazi na uDragon Ball Z Suleiman Karim, uthi uyamazi because babekhe badibane phaa kwezaa master classes zikatata Msibi. Uyamazi na uMawumela, athi nguBruru wam omkhulu lowo, sayenza i-business together, but naleyo ke iyaninvestigate, andifuna ungena apho. Ndathi wena Nomkhize ayikho into ozasixelela yona, because wena into zakho ezinintsi ziya-investigatwa, so yintoni ozasixelela yona wena Nomkhize?
If ufike apha bantu asenoko danyaza shirisha ulike usubscribe full. Msibi passed away in hospital on the 7th of January 2024 without ever being criminally convicted. Following his death, the overlords of the taxi industry approached Joe Sibanyouni, who formally succeeded Msibi as the president of the South African Local and Long-Distance Taxi and Bus Organization and as chairman of Taxi Choice. There was a gentleman that was very big in the taxi business. He's late now. He had a game farm in north of Pretoria. Talk about taxi bosses, talk about business people, very prominent one. Talk about politicians, very prominent one. Will all make a turn in that place. I had conducted a peace talk in KZN on the taxis. He came there. I think he did not appreciate what I said in that meeting. When he left, I heard this thing from people that are close to him. One of them is this Sergeant Nkosi, because he grew up with him there. He was his father. Where this man says, I want Mkhwanazi to come to the farm. If you can't bring Mkhwanazi to the farm, that means you don't have control over Mkhwanazi. Because he believed that if you come to the farm, it's a sign of respect to him. So everyone, that means they walk into that farm or drive into that farm, they are subjecting themselves to his authority. So this person was that powerful, that man. So many people are associated with him. That's why I'm saying there was that parallel kind of managing the country that was run in a farm. And there are many people of his, some of them brought us here today that were attending this gathering. So that's why I'm saying the majority of the politicians know him very well. And so he goes, he passes on, other people want to take over from him. So that's why we had to stop. General Sibiya says at one stage, communicating to Matlala, that I don't have anyone else to look after me except you, Matlala. Mswati is gone. So when you have a general saying that, he's handing himself over to Ken Matlala by that communication. It's a worry. It tells you that we were almost having a problem. But it's something that was there for many years. I place on record that one of my companies, Cat VIP, previously provided security services to the late Jotham Msibi. My relationship with him was that of rendering security services. Mr. Msibi was a taxi business owner who was regarded as one of the industry leaders and operated more than 200 taxis. It is standard practice in the taxi industry for owners of taxis, especially large fleet, to require close protection services. The very same services that I provided Mr. Msibi. Thank you for that. From paragraph 19, you deal with a different issue. I note how you describe your relationship with Mr. Msibi, and you say you rendered security services. Did you have a relationship other than provision of these security services with the late Mr. Msibi? Relationship as a client? So you had a relationship as a client. Any other? Friendship, maybe? He was a very old man. He was not my friend. Like a son, perhaps, then? Yeah, he used to call me son, but not because I was his son. But yes, that was his way of addressing me. Other business relationships? Yes, there was. What? Actually, we attempted to. We never had that business, but we attempted to have a business. Did you have a personal relationship with him? By personal, I want to distinguish it from a relationship as a service provider. Did you develop a personal relationship? Yes, I was close with him, yes. You're close? Yes. Okay. Thank you. You're saying I gave him 80,000 and then you want to make it a story. How much did the bank give him for him to get a stake of 25% in a listed company at the Johannesburg Stock Exchange? Go and find out as to how much banks gave him Msibi, and stop talking nonsense of a person who's hallucinating. Were you with me when you said they called me at 12
Because it can only be that you were with me or you were with Msibi when you called me at 12. And then, were you there when I came with a bottle or anything? I never went to Msibi with a bottle. I never went to Msibi with money. I went to Msibi half the time to talk to him about taxis reducing their price. But I've been to the farm of Msibi because when General Cele spoke about it in Parliament, he said, even Malema spoke at his funeral. I said yes. In the ad hoc committee, I said yes. His funeral was at his farm. So why should it be a story now that someone tells you a story for the second time that I was at the farm? You was at the farm. Bheki Cele said it in the ad hoc committee. I said yes. 3 of us spoke there. I spoke, Mbalula spoke, Bheki Cele spoke. How did I know the old man? I knew the old man through there when they were engaged in a strike here in Johannesburg. I can't remember if it was which year.